Hozorote Ali rodiyallahu taala anhu dhal loiyóre faní aniyóre duwa cúru goijjé. Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha nizor dunu sókor faníre di bafor matá façi giyói de, dandan mubarok cóhid óiye de, inore de asé matá lou duwer. Zeto faní der eto lou bair beci ór. Ela Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu formadde, "Ó Fatema, añára zeto faní beci dir, eto lou beci agagura ór. Ki goró za?" Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha ekkán házur fata loi, sára banaille, cót banaille, endilla ekkán handare, ekkán cótore fura diyóre, sáiyorot asé Allar nobir poyamboror zohomot mazé lagai diyé. Lou bon ói giyói. Ki diyé de? Sálar cót fura di Allar poyamboror zohom óiye de, zohom yíanot mazé dhali diyé. Allar poyamboror lou bon ói giyé goi. Yar fore lorai zettót mazé foto ói giyé goi. Allar nobir poyamborore Hozorot Ali formadde, "Ya Rosulallah, onor jubba baf kúliyóre dóna, ar uggwá jubba bodoliyóre one findóna." Hén zettót hoiyé, Allar poyambore juab dedde, "Ó Umar Ali, jubba ibá dibálla diya no zaibo, zetún foijjonto jehador maçottún Modina goli no zaigói, jubba ibá loiyóre añí Allare gobá banair, ó aziyar dase moidanot mazé foristo ól aiccé de inore gobá banair, tuáñra gobá táikko. Añár ummot ól duniyaittú gunár gaththí loi loiyóre duniyaittún zaibó de koboror zindigi furai. Añár ummot ól gunár gaththí loi loiyóre hácoror maçot uçíbo de. Fulserat asé 30,000 bosóror rasta. Añár ummot óle gunár gaththí loi loiyóre eddúr lamba rasta keéngorí furaibó de. Hé woktór mazé añí jubba ibáre, añí Rosule louwé tobe jubba ibá loi, Fulserator guijjat mazé añí tíya tákiyum, Allare dase Allare añí jubba ibá dahái daháiyore, añár ummot ólore Fulserat far goráiyum, subhanallah. Fulserat بال و باریک اور طویل اور تیز ہے، اس کے نیچے ایک دریا آگ سے لبریز ہے۔ Allar poigambor, sáhabaye keram ridwanullahi taala alaihim ajmain óite ta kiyamot aibó de ummot ólolla, jihador maçor mazé foijjonto nizor ummot ólore fikir gorí zar. Hétunor mazé Allar poigambore e hotár bodduwa no goré, e hotár bodduwa no goré de, nizor matá façi giyé goi de foijjonto, nizor dandan mubarok cóhid óiye de foijjonto, hétunor mazé Allar poigambore de asé ki no goré, bodduwa no goré. Allar poigamborottún ar zone sáhabi fusár lodde, "Ya Rosulallah, foóila cúruttún lou bon goríbar age age one lou zominot kiyá foitto no dór?" Fusát kiyá accíla? Allar poigambore hétunor mazé hoódde, "Ó mor sáhabaye keram ól, mui Rosulor zodi lou báiyoré zominot forito, zominot mazé asé de forista óle bordac no goitto, asmanot asé de forista óle bordac no goitto, faáror forista óle bordac no goitto, Allah arcor fore balla bordac no goitto, asmanottún azabore Allah zate pake eri di felaito, asmani azab diyore edún zedún kafer ól asé beggúnore furai felaito. Mui acá goijjóm de, aziya mui dandan mubarok cóhid goilleyó, matá façi felaileyó, asé de manúic ólor bútottún zodi ezzone kolima foriya bone de óito gile, ahérotor maçor mazé zaiyóre, duniyar mazé táite ahérotor maçot zafan, eggúa kolimawala beci no óibo né, e hotár acá de ummit goríyore mui lou fusát accílum de." Tóile héndilla kimoti nobi, héndilla dami nobi, tamam poigambor ólor imam, tamam poigambor ólor sordar, ze amolor mazé zaiyóre, ze hamor mazé zaiyóre nizor matá façi felaiyé, dandan mubarok cóhid goijjé, hén uggúa nobiye ze hamot giyé, ze sáhabaye keram ólor nizor adoijja zanore ze hamot diyé, ham yián sobse beci bála no óibo né? Yián bála óibo ki no óibo ze? Tóile añí edde one foijjonto Islam keéngorí aiccé de, sáhabaye keram ól nizor zanore zan no buzé, Nizor izzotore izzot no buzé, nizor malore mal no buzé, Allar rastar mazé sob kuc diyóre Islamore kamel ar mukammal goríyore, Islamore taza goríyore kul duniyair mazé Islam fólaiyé dé. Aziya zodi sáhabaye keram ókkole jan no dito, mal no dito, izzot no dito, añí ar de onottún dase aziya tufi matát diyóre, mosóit goliyóre Allare sóida goríbolla mouka no óito. Tóile sáhabaye keram ókkolottún jihador amol accíl de tolla, ducmonor loi mukabelar amol accíl de tolla, sáhabaye keram ókkolor sifat Allar zate pake Kuranot boyan gorédde, Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffar. Muhammadur Rasulullah ziba Allar poigambor asé, ibar fúañti ze tará iman ainné de sáhabaye keram ókkol asé, Allar zubane formadde, ashidda'u alal kuffar. Sáhabaye keram ókkol kuffar ókkololla buli beci sokto, tarálla buli beci mozbut, taráre dase fon no dito, kuffar ókkololla buli sodde Sikandorottún aró beci mozbut accíl. Ruhama'u bainahum, sáhabaye keram ókkolor dormiyanot afosor mazé ezzon arezzonore rahám goróiya, ezzone arezzonor loi hásot no goróiya, ezzone arezzonore gali guluc no goróiya, ezzone arezzonore gatot no felóiya, ezzone arezzonore kotol no goróiya, ezzon arezzonor fisali no goróiya, ruhama'u bainahum, Allar poigamboror sáhabaye keram ókkolor tarif Allah gorédde, tará ezzon arezzonor rahám goróiya. Aró Allah formadde, tarahum rukka'an sujjada. Sáhabaye keram ókkol bana ezzone arezzonore rahám goittó de no, ezzone arezzonore ador goittó de no, kafer adde mucrik ókkololla sokto accíl de no, bahadur accíl de no, kiyó accíl? Eto boro abed accíl, tarahum rukka'an sujjada, beci beci ruku goróiya, beci beci sóida goróiya, yani foros nomazore no cúroiya, nofol nomazore no cúroiya, Allar bondogi ebadot beci beci goróiya. Tará ebadot goitté goitté Allah formadde, simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Sáhabaye keram ókkolor kualor mazé cók fori giyé goi, cat bañdí giyé goi, dak fori giyé goi. Allar poigamboror sáhabaye keram ókkol beci ruku goróiya, beci sóida goróiya. Sáhabaye keram ókkol dase rahám dila ezzon arezzonor hásé ador adde muhabbot goróiya, kafer adde mucrik ókkololla beci sokto accíl. Ehón añárar zomana, e Rosulor amol, sáhabaye keram ókkolor amol añára cúri diyí de tolla. Tóile Allar poigambor Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modina hijrot gorí, 1 hijirir mazé Bodoror lorai goijjé, 2 hijirir mazé Bodoror lorai goijjé, 3 hijirir mazé Gozwaye Uhud goijjé, héndilla héndilla zaite zaite 7 bosóror bútore Allar poigambore háttó gozwa goríyore, Kaisor adde Kisora, kul duniyair mazé Islamore agagura fólaiyore, Allar poigamboror uore Allar zate pakor torfóttu Kuranor ayat nazel gorédde, "Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Ó mor sáhabaye keram, añí adde tuáñra beggúne jan adde mal izzot donor zoriya, Allar zate pake añí adde tuáñrar dourot mazé Allar sobse posondida din Islam dormore kamel adde mukammal gorí, Islam dormo ziyán asé yían ta kiyamotolla buli kamel gorí di giyé. E sáhabaye keram ókkolor amol, Rosulor amol añí adde one cúri diyore, aziya dase duniya loiyore fol ói giyé de tolla, duniyar kafer adde mucrik ókkol, Yuhud adde Nasara ókkol, musolman ókkolore sereda hottú kuittaiyore hamla gorí, musolman ókkolor dec hári loibolla, musolman ókkolore duniyattú fura felaibólla, musolman ókkolor izzot háribolla, jan mal háribolla, sereda hottú kuittaiyore musolman ókkolor sogor faní adde hunor faní agagura bad de no na. Tóile Allar poigambor Mokkattú Modina zonor fore hodún sáhabaye keram ókkol Mokkar mazé tágil goi suwari no fade, tolla hossa no fade de. Sáhabaye keram ól, ziín añdá áttor komzur maiyafuain ól ziín accíl híin Mokkar mazé tágil goi. Kafer adde mucrik óle ítarare dine raite zulum goittó. Sáhabaye keram ól óre dase, Modina zai Rosul dase eçe sithi loiyóre sáhabaye keram ólor jihador meçot. Hétunor mazé Allar zate pake foóila cúrur mazé Kuranor ayat nazil gorédde, "أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا." Ó mor sáhabaye keram ól, ó mor Rosul, tuáñra Mokkar mazé accíla de thaimot, 13 bosór zindigi goijjó de cómot mazé tuáñrare Mokkar kafer adde mucrik óle honó din adde rait dase zulum sára bad no raké. Tuñí Rosulor sáhabaye keram óle, tuáñttú zettót mazé tarár loi mukabela goríbolla, defa goríbolla, tarár loi jihad goríbolla sual goittó aitó, tuñí Rosule sáhabaye keram ólore juab dita de, "كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة." Tuáñra aijjó defa no goríbolla, tarár loi mukabela goríbolla takot no óiyo. Tuáñra sobor goró, tuáñra Allar hañsé modot tolob goró, Allattú, Allar hañsé nomaz fori fori Allattún mago. En hoilá, ehón zettót mazé hijrot gorí felailá, Modina aiyóre bosóti goillá, Allar zate pake Kuranor ayat nazil gorédde, "أذن للذين يقاتلون." Allar zate pake ejazot di felaiyé, ó manúic ólolla bóli, ze manúic ólore Mokkar zominot rait adde din bad no diyóre zulum goitó, sáhabaye keram ólor sókor faní húnor fúça, sáhabaye keram ólor gúm háram gorí felail, sáhabaye keram ólore dase zulum setumor nicána banail, endilla sáhabaye keram ólore ehón Allar fokkottún ejazot dedde. Ki hoór? Tuáñrare ketal goríbolla, jihad goríbolla, ducmonor loi mukabela goríbolla añár fokkottún añí ejazot dilam. Añí ejazot di de, tuáñrare sai no tákiyum, añí sai no tákiyum. وإن الله على نصرهم لقدير. Añí Allah tuáñrar sáte modot loi adde nosor loi tákiyum. Tóile añáráre ki zulum goijjé? Allar zate pake mozlum hon taráre óde Kuranor ayator mazé boyan gorér, "الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق." Ó mozlum ól, zetarare nizor decóttun, nizor górbarittún sosombot hári loiyóre, beizzotir sáte hañdai hañdai mari dóriyóre, mari dóriyóre decóttun ela di felaiyé, manúic ín óilde añár nozdik mozlum. Tóile sáhabaye keram óle tin mottó hijrot goijjé. Hó mottó? Ek mottó 5 hijirit, 5 nobowit, ar ek mottó 7 nobowit. Galebon 2 mac, 2.5 mac baade óde óde. Mulko Habocot dui mottó hijrot. Sáhabaye keram ólottú rifuzi bana foijjé tin mottó. Dui mottó mulko Habocot, las mottó Modina. Añárattú hó mottó óiye yá? Tóile hijrot gorón yián bana añárar ham no. Duniyar mazé kolma foijjé de zedún musolman asé, foigambor ólor sunnot, héndilla sáhabaye keram ólor sunnot hijrot gorá hoó de yián. Sáhabaye keram óle tin mottó hijrot goijjé, Allar foigambore ek mottó hijrot goijjé. Tóile aziya Ruáingga musolman óle añárar Arkanottún sári aiyóre Bangladecór kemfor mazé bak balluk tákito de zagar mazé bosóti gorédde 33cán kemfor mazé nizor górbari ar Arkanore nizor sosombot don doulot felai Arkanottún aiyóre Bangladecór kemfor mazé bosóti gorí hijrot gorí aiccé de, honókiyóre zulum goijjé de no. Allah formadde, "وما نقموا منهم إلا أن يقولوا، وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد." Sáhabaye keram ólore zulum goijjé de, sirif Allar uore iman ainné de tolla. Allah yó arek ayatot formar, Sáhabaye keram ólore Mokkattún dase mulko Hábocót mazé duibar decóttu sára sáraiyé dé. Héndilla Mokkattún Modina hijrot gorá faiyé dé. Allah formadde, "إلا أن يقولوا ربنا الله." Sirif añárar Rob Allah, añára dase Allar insátor uore iman ainní dé tolla, beggúne kolima foijjí dé tolla, añárar loiyóre e kafer adde mucrik ól dase engorí fisali goríyore 78 bosór foijjonto añárare zulum gorí gorí fara diya forer óile Ruáingga musolman, kuli diya forer óile Ruáingga musolman, duniyair mazé dase bekesur ziyal haça forer óile Ruáingga musolman. Ek endilla eke bade digar, ekbar no, duibar no, tinbar no, sairbar, fañsbar hijrot gora foijjé de Ruáingga musolmanottún. Añára hono Arkanor mazé kufain ó córe tuwai de na. Alok hókumot goríballa saiyí de no. Ruáingga musolmane alok hókumot goríballa honotton no sa. Ruáingga musolman óle alok dec banaiballa honotton hókumot loi mukabela no gore. Lasottún hári no fari, 78 bosór foijjonto zulum hái hái aiyóre. Allar uggwá bála bondare, Allar uggwá nekkar bondare, Allar uggwá dase Allar estemal goijjá bondare, ar ek zagar mazé setil óiyore, aramor sáte zindigi gorédde, nizor foicá hori loi, nizor especial garit mazé uggwá sowar óiyore, aramor zindigi gorédde uggwá bondare hedayot diyore, ó mor bonda, tui hodún manúic lo, Arkanor musolman ólore engorí zulum gorédde, inore ekkena sáñt de goi. Arkanor musolman ólore zulumottú baca lo goi. En hoiyóre 78 bosór foijjonto zulum gorédde, Allar poigamboror torfottú zendilla niki, ó sáhabaye keram ólor bútottu zetará Mokkar mazé táigil goi, itará Allar hañsé dorhas goijjíl. Age yián furo. Ki goijjé? Sáhabaye keram ól Mokkattú Modina zonor fore, eçé zedún Mokkar mazé manúic ól accíl, inore obad zulum gorér dine raite. Allah formadde, "الذي وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله." Ó mor sáhabaye keram ól, zetará hijrot gorí Modina aiccó, tuáñrattú keén óiye de, tuáñrattú keén óiye de, tuáñra jihador maçot keén no lamor? والمستضعفين من الرجال. Mokkar mazé hodún gorib guruba, añdátur morotfuain maiyafuain asé de itará, komzur komzur zetará Modina ai no fare, mulko Habocor mazé hijrot goríyore kafer adde mucrik ólottú zulumottú basi no fare, itarare engorí zulum gorédde. Tuáñrattú keén óiye de, taráre zulumottú basai keén no lor? وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله. Keén óiye de tuáñra ducmonor mukabelar mazé sáhabaye keram ólore, añár bonda bondi ólore zulumottún basai keén no lor? والمستضعفين من الرجال. Mokkar mazé hodún gorib guruba, komzur komzur morotfuain adde maiyafuain gurafuain ólore zulum gorédde, tará zulum bordac gorí no fariyóre añár dorbaror mazé dorhas gorédde né? الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها. E Mokkar sáhabaye keram ól, Allar hañsé dorhas gorédde, ó Allah, tor hodún bonda óle zetaráttu sofore accíl, thiañ foicá accíl, zetará rasta faiyé hári faijjé, itará mulko Habocot hijrot goijjé, ar hodún Modina hijrot goijjé, tor Rosul ó giyé goi, añára hodún eçé táigi goi, añárare engorí zulum gorédde, añárare Mokkar zominottún, añárare e Mokkar zominottún kafer adde mucrik ólor zulumottú basa zana. واجعل لنا من لدنك وليا. Ó Allah, tor fokkottún añárare uggwá modot goróya, añárare uggwá zulumottún fiçattú basóya, añárar muúntu zaiyóre añárar mukabelat goróya, añárare zulumottún basóya, añárar bodola loiya uggwá fathá zana. Iín Allah Kuranot hoódde, aró dua gorédde, واجعل لنا من لدنك نصيرا. Ó Allah, tui añáralla uggwá tor fokkottún añárare modot goríballa uggwá tor hasti fathá zana, tor bonda ólor bútottu uggwá bahadur, tor dinore modot goróiya, añára ódun bura buri gura gara, maiyafuain morotfuain ól Mokkar mazé zulumot así de, añárare ekka modot goríyore zulumottú basóiya uggúa fathasé na. Hétunot Allar zate pake Rosul ar sahabaye keram ólore hoódde, añár hodún banda ól Mokkar mazé zulumot fori roiyé de tuáñra no dekó né? وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله. Kene de tuáñrattún jihador mazé no kalam hoódde, añár musolman banda bandi ólore zulum goródde ítarare basailo. Aró ayatot Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainno de manúic ól, ما لكم إذا قيل لكم, kene de tuáñrattún zettót mazé tuáñrare hoó za, انفروا في سبيل الله, tuáñra Allar rastar mazé neeli zo, tuáñra Allar rastar mazé ducmonor mukabelat zo, Allar din duniyar mazé foilaibolla, musolmanore zulumottú basaibolla, kafer ar de mucrik ólor bolbola homaibolla, Allar rastar mazé jihador lain loiyore toiyar ó. Kene tuáñrattún, إذ ثاقلتم إلى الأرض, tuáñra zomin loiyore neçi kiyá zor goi, tuáñra duniyar loi fool ói kiyá zor goi, kafer ar de mucrik ólore kiyólla dhora forer? أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة. Ki tuáñra ahérotor zindigi ziyán asé, ahérotor jonnotor naze nemot ziín asé, iínor bodolar mazé duniyar naze nemot loi, duniyar háyat loiyore razi óiyo de niki? Allah formadde, duniyar háyat loiyore razi no óiyo, duniyar uore fool no óiyo, duniyar só-sombot loi fool no óiyo, ahérotor naze nemotor, ahérotor háyator lalsi goríyore, Allar zate pakor razamondi hásil goríbolla buliyore jihador meçot lamo. Ze duniya loi fool óiyo, Allah formadde, فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. Ahérotor zekkán dase háyat asé, yíanor mukabelar mazé, ahérotor naze nemot ziín asé, iínor mukabelar mazé, duniyar naze nemot, duniyar háyat ziyán asé, yían beci hom. Yían beci hom. Zodi tuáñra no nelodde óile, musolman ólore zodi kafer ar de mucrik ólor zulumottú basai nelor, Allah formadde dusára nomboror ayator mazé, إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما. Allar zate pake musolman ól zodi jihadot no lamedde óito gile, Allah formadde, Allar zubane, يعذبكم عذابا أليما. Allar zate pake tuáñrar uore dordonák azab nazil goribo. Allah taala tuáñrare duniyait táite tuáñrar uore azab nazil goribo, tuáñrattú dec sára foribo, tuáñrattú mal sára foribo, tuáñrar dase bibi bacca endilla duniya kotol ói zaibo, hodune dase baf háraiba, hodune maa háraiba, hodune dase nizor adoijja fuain háraiba, hodune dase nizor bibi háraiba, ar hodune cóhar háraiba, ar يعذبكم عذابا أليما. Jihador maçot zodi jihador lain no lodde óile, añí tuáñrar dase dordonák azab diyum. Yar baade yó bana azab diyum de no, decóttu nelaiyum de no, Allah formadde, ويستبدل قوما غيركم. Tuáñrar zagat, tuáñra asó de zagat ze koum óle duniya loi fool, ze koum óle musolmanore zulum gore de iínore sai tai fare, koum iín ze zagat mazé bosoti gore, hé zagat mazé areggúa koum ani diyore, koum iínore zaga yíanottún dur gori felaiyum, koum bodoli felaiyum. Bodoli felaiyé na añáráre? Kuran ar de hádisore engori saliya, iín añárar kortutor zoriya, iín añárar bodamonir zoriya, añárar naformanir zoriya. Arkanor mazé zedún zulum óiye, zulum iínore añára sai tákki de tolla, no deké fengori tákki de tolla. Allar zate pake azab di, Allar zate pake añárar zagar mazé oinno koumore bosoti goradde. Ó ki no ze? Allah formadde, ويستبدل قوما غيركم Tuáñra zulum got zulum sai táki faro de, héndilla jihador maçot no lamo de koum inore, hé zagattún saf gorí felaiyóre oinno koum zodi ani dito óile, فلا تضروه شيئا. Allah zibáye tuáñrare dec sára banaiyé, zibáye tuáñrare mal sára gorí façaiya banai felaiyé, zibáye tuáñrar adoijja mari felaiyé, فلا تضروه شيئا. Íbare tuáñra kiccú gorí no faribá. إن الله على كل شيء قدير. Allah fare ki no fare beggúlor? Ela aiyó. Añára Arkanot accílam de thaimot Allar poigambore formadde, hádis corifor maze, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Cómoi muktasor óiye, añí fura di. Añár ummot ól zettót maze cúdi mamela goríbo, إذا تبايعتم العينة, añár ummot óle zettót maze cúdi mamela goríbo, cúd háibo, cúd loibo, cúdi mamela goríbo, héndilla zuwa kélaibo, nica háibo, Allar naformani zettót maze obar gorí félaibo, ورضيتم بالزرع, zettót maze manúic ól két holat loi fol ói zaibói goi, وأخذتم أذناب البقر, héndilla manúic ól goru sóol loiyóre, al các loiyóre, két holat loi zettót maze fol ói zaibói. Allar zate pakor poigamboror zubane formadde, سلط الله عليكم ذلا. Allar zate pake ze koume cúdi mamela gore, Allar zate pakor poigambore formadde, ze koume két hola loi fol ói zagói, goru mucor fa, goru mucor les dóri táibo, goru muc loiyóre dase fala zulat maze dase mani, Allah, Allar Rosulor ahkamor hono porwa no goríbo. سلط الله عليكم ذلا. Allar zate pake e koumor uore beizzoti nazel goríbo. Duniyar maze yattún aró beizzoti ar asé né arálla? Hé? Góre gór bazaiya, hé? Saile, e asórot to rasta bái neçile, e porda dóri maiyafuain ól rastar maze hozonor morotfuaindor dhuáñt bari há, gísa gíssa, en tong zaga, edún manúic bosoti goró, nizor gór bari felai, sósombot felai, yattú aró beizzoti ar ki asé? Allah buzíbolla toufik dan goró. Ela aiyó, yá hotán hoi añí fura di. Tóile Allah formadde, ويستبدل قوما غيركم. Tuáñra ze zagat accíla, hé zagar manúic óle zodi, ducmon ólore zodi ere tuáñra muúntu zaiyóre ducmon ólor zalemor zulumore no sóde óile, tuáñrare hé zagattún lari felai, tuáñrar dase zagat ar hodún koum ani diyum, en hoiyé de uá. Añára hé zagat accílam de, húde fára diyat, kuli diyat, sañda diyat, héndilla dase, honókiye két holat goijjé de óile kafer adde mucrik honó zodi lonting fulic zaiyóre, nizor óut ketir maze zodi baiyon adde moric tule de óile, nizor bíçattu zodi rata gura bisor kura dóri loi zadde óile, honókiyottún dase mana goríbolla himmot no accíl né. Ei hísabe zulum goijjé ki no gore? Zulum goijjé. Tóile Arkanor maze añára beggún kiloi goru sóol loi fol óilam de tolla, két holat loi fol óilam de tolla, zulumore zulum no buzí de tolla, arezzonor fisali arezzon accílam de tolla, ezzonor lesot dóri ezzone thanni de tolla, ezzonore ezzone laga di diyóre zulum gorai de tolla, Allar zate pake añárattún dec hári loiyé de. Tóile dec hári loile ki gora foribo? Allar zate pake formadde, añí tuáñrare ejazot di felaiyí, tuáñra jihador maçot zo, jihador maçot zo. Tuáñrattú ze decottú neliya foijjé, hé dec yíanor maze tuáñra jihador rasta bai zo, jihador rasta bai bana Arkanot foóñsiba de no, hé zagat zodi ore zot dóite gile, jihador zon mani jonnotor dorwazar maze kodom rakón. Allar poigambore formadde, الجهاد مختصر، الجهاد مختصر، الطريق إلى الجنة. Jihad hoddé jonnotot zaibálla behétor, sobse baiththá rastar bútottún baiththá rasta. Namazor rasta loi, zokator rasta loi, hójor rasta loi, zikiror rasta loi, toboligor rasta loi, talimor rasta loi, ore ze jonnotot zaibo rasta iín bout dure. jonnotot zai faribó. Kintu Allar poigambore formadde, "Al jihadu mukhtasaru tariqin ilal jannah." Jihad hoóde yián ekkán eén baiththá rasta, ziyán loiyóre hára jonnotor mazé foóñsi fare. Hára hoçé foóñsi fare? Jonnotot foóñsi fare. Ze honó manúic jihadot zaibó, Allar poigambore formadde, "Salasatun haqqun alallahi azza wa jalla." Tin kisimor manúic ólor uore Allar zaate pakor modot gorón nan bóle Allar hók. Tin kisimor manúic, tin kisim ham goríbo. E tin kisimor maincór uore Allar zaate pake, Allah nize húde rahmot de, korom goríyore nize zimma loiyé de, tarár uore modot gorón nan. Allar nobir zubane formadde, "Salasatun haqqun azza wa jalla aunuhum." Tin kisimor manúic ólor uore Allar zaate pakottún modot gorón nan hók. Ek nombor, al mukatabul lazi yuridul ada. Agor zomanat gulam bandi accíl, mukatob gulam. Ziín loiyóre bodole kitabot goijjé, e bodole kitabot ada goríbolla mehénnot goré de manúic íbare Allar zaate pake modot goré. Dui lomboror mazé Allar poigambore formadde, "Wan nakihul lazi yuridul afafa." Dui lomboror mazé uo manúic, ze morotfua de maiyafua iye neka goríbo de, nizoré nize gunáttú basaibálla, nizoré nizor damanoré nize gunáttú basaibálla, nizoré nizor dase pak daman rakíbálla, Allar zaate pakor adde Rosulor naformani nogoríbálla neka goríbo. Ki goríbo? Neka goríbo de. Gunáttú basibálla, iman basaibálla, Allar dorbarot zaibar somot mazé saf sutura ói zaibálla, zenar mazé murtoki fua no foribálla, ze honó uggwá maincé neka goríbo, héndilla morotfua de maiyafuaré bóle Allah modot gorón nan Allar hók. Yián de arekkán hoór, ehón zena ki biyatagune bec gorér náki abiyatagune bec gorér? Eçé kempot aái dekídde to biyatagune bec gorér falla. Allar poigambore hádisot formar, "Salasatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah." Tin kisimor manúic loi bóle Allar zaate pake kiyamotor maçot no matibo. "Wala yanzuru ilaihim." Allar zaate pak manúic inor torof rahmotor nozore no saibo. "Wala yuzakkihim." Allah tarar gunare maf no goribo. Ek sáhabi uçé hoódde, "Ya Rosulallah, ze tarar loi Allah no mate de óile, Allah itarar uzur rahmotor nozore no saá de óile, tarar gunaye zodi maf no gore de óile, khabu wa khasiru, manúic ín to dóngco ói giyé goi, boro nuksan uthaiye." E tin kisimor bútottun ek kisimor manúic, ash-shaikhuz zani, biyata maincé zena gore de ítara. Biyata manúic zena gore de ítaralla. Kurani bácar mazé Kurani kanun, ze honó biya goijjá manúic óle, abiyata maiyafuar loi, yáto biyata maiyafuar loi biya gorí baade zena goríbo. Córiyotor kanun óilde manúic íbar uore 100 dura no, 100 dura no. Bilor mazé loi zaiyóre am manúic óle deké fán, ek sina gari felaiyóre fattór mari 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 felon. Eto boro Allah naraz. Abiyataye goródde óile kiyá? Allah formadde, "Az-zaniyatu waz-zani." Zodi zena goróiya morotfua ar maiyafua zodi zena gore de óile, "Fajlidu kulla wahidatin minhuma mi'ata jalda." Hítarare 100 dura maro. Hó dura? 100 dura. Ehón zena bec óiye né ki hom óiye? Etolla be Allar gozob aiyér, etolla be añárattún dase Allar rahám ar korom añárar sáñte camel noó. Tin kisim, tin kisim manúic zinor uore Allar modot goron nan dase hók. Allah modot goron nan hók de. Tin kisimor manúic, ino manúic, al-mujahidu fi sabilillah. Zin Allar rastar mazé ki gore? Jihad gore. Zin Allar rastar mazé jihad gore. Ehón Arkanor musolman beci dukkíta koum, beci dase dukkíta koum, eto beci dukkíta koum. Aziya 78 bosór foijjonto añárare zulum gorí aite aite wokton fowokton añárare ekkana rotu ói aite aite gór-duar bañdí, héndilla sosombot kessú zoma gorí aile mottor ducmon ókkole añárare nal gorí diyóre, añárar uore hámla goríyore, añárare abbar híjorot goríbolla mojbur gore. Eén goitté goitté 91 mazé, héndilla natton senat mazé, héndilla natton sekunat mazé, héndilla 2024 mazé, óit fare yá muúntu arekbar giyé. Keén hoó? Tóile añárar zaga, añára tái no fari de kiyólla, onora yián hoi fura di. Añára héçe gór bañdilam de héçe, héndilla héçe bacá baindó de héçe. Nizor bibi baiccá loi fut ziyán loi óre dase ekkana roidottú adde zorottú sorodottú basibálla bacá baijjó de no na. Bana insán táke de náki ar kessú táke héçe? Undur no táke? Zunná undur, teilla sura, thoththéng, bor undur, tuáñr bibi baiccá loi fut ziyán loi óre héçe zindigi goríbolla duwa kuththái, rañdí bari háibolla ekkán bacá maijjó de, gór baindó de, yiánor mazé zunná undur adde bor undur ó táke de no na. Bor undur, zunná undur, teilla sura iín dinot neele né? Hoótte neele? Ratiya no? Ratiya yó hotúnot? Manúic zettót 10 11 baze zettót mazé gúmot fori zaibói, zettót mori zaibói, zunná undur adde bor undur beggún górot agagura neeliyóre, góror agagura neeliyóre sií sií goré de, góror agagura neeliyóre bera de, héndilla ratiya uçíyóre tuáñr biddánor dase kuna haçe de, tuáñr dase haijjar tola haçe de, tuáñr dulor tola haçe de, tuáñr dase soilor bostar kuna haçe de. E zunná undur adde bor undur hoóñtta haçe? Ratiya. Tóile ratiya kiyá haçe, dinot kiyá no haçe? Dinot mazé górot mazé manúic ziyata táke de tolla, lorasora táke de tolla, górot mazé ducmon asé de iín, zunná undur adde bor undur lorasora no tá. Zettót mazé góror manúic ól gúmot fori zagói, hétunot mazé zunná undur adde bor undur neeliyóre sií sií goré de no na. Yá yó muhtorom ar buzurgo dustó, Arkanor musolman ól beggún dase gúmot accíl de tolla, Allar poiyamboror hádis mutabek két kola loi fool ói gil goi de tolla, goru sóol falan mazé fool ói gil goi de tolla, cúdi mamala hárami goron mazé bec kom ói gil goi de tolla. Allar zaate pake zunná undur neela diyóre añárar biddánor tola hána goijjé, añárar dase haijjar tola gorí hána gorí añárare ekku mottor decóttu sára faiyé de. Ela undur óile górot ki lage duuraibálla? Undur no laibo? Undur laibo né bilai laibo? Bilai. Zodi góror buijjé en hoó, uçá eéñte gúm zai no fari, gúm homi giyé de manúic. Górot mazé to undur na, bilai nai. Ekkán 10,000 tikka loi zaiyóre uggwá dase marketottú bilai kini agói. Ailla fua zodi zaiyóre 10,000 tiya di 10 zodi felastikor bilai ane, kiyór bilai? Góror sairó hañsar mazé buwá diye. Raitta girósso gúm giye. Fottínottún aró uzoró beci óiye, thofor thofor foraiyó adde mataiyó beci óiye. Hétunot mazé tar foddin binnat asé, girósso ailla fuare matai hoódde uçá, toré háilla bilailla di beçailam de, bilai luwanor náki? Hóde dada, uggwá no, 10 anni. Hoçé? Hóde fottí biralir matá matá góror kúna kúna buwá di de no na. Hóde ende no, ki bilai ennodde, hontú ennodde? Hóde marketottú anni di zibbuçu de de inti dase felastikor biçe bilai bece de cúndor cúndor inti 10 anni de no na. Uçá, felastikor bilaiye undur dóre náki? Foranala bilai no laibo na? Zatka mariyóre undur dóre de endilla bilai no laibo na? Felastikor bilaire undur dóribo na? Felastikor bilaiye no dóribo de no né? Yá yó muhtorom ar buzurgo dustó, sáhabaye keram ól 10 zon ónor fore Hát zon, 700 zon ónor fore 1000 zonore duñrai faijje, 1000 zone de asé 3000 zonore duñrai faijje. Kiyólla? Iínor bútore iman accíl, iínor bútore foran accíl, iínor bútore gairot accíl, iínor bútore gín fitta accíl. Aññí ar de hone felastikor bilet dóri de tolla, ura bora goru, ek zura yó de asé bilet mazé alsóito lamai no faille, ura bora goru iín falibolla, ailla rakon, kil rakon, kuijja maron, hono faida asé na? Faida asé na? Nai. Kemfo boraiya musolmanor fuain, kemfo boraiya musolmanor fuain, añárar dec hári loiyé de, añárar baf dadar din na, nai, héçe dec hári loiyé de. Arkanor zominor mazé zodi bana sairgó fañssó manúic musolman zaiyóre zodi gorib gurba manúic ókkolottu zai jihad gora foredde óile, eçe zodi añára but biccúye hoórileyó, mottú thonthonaleyó, zonzonaleyó, furileyó, mui no lorom de. Tóile sahabaye kiram ridwanullahi taala alaihim ajmain, héndilla tobe tabiin, aimmaye mujtahidin ókkole, agor agor Allar bála bála bonda ókkole Kuran ar hadisore beci dam diye de tolla, beci izzot ehteram goijje de tolla, Kuran ar hadisor mahfilottún tara ze faida adde laf goron asé tara gorí faijje, añárattún izzot ar corman homi giyé de tolla, e Kuran ar hadisottún añára laf gorí no faridde. Allah taala beggúnore ahéri dom foijjonto Kuran ar hadisor beci izzot ar corman goríbolla toufik dan gorouk. Aññí asól mouzur torof aiyí. Allah tabaraka wa taala añárare boro boro sairgán neemot dan goijje. Ek nomboror mazé iman, iman hoilé hoó, Islam hoilé hoó. Dui nomboror mazé nizor jan, jan hoilé hoó, foran hoilé hoó. Tin nomboror mazé izzot. Sair nomboror mazé mal doulot. Allah zare zedún diye. Tóile Allah taala añárare hoówan neemot dan goijje, sairgán boro boro neemot dan goijje. Ek nomborot iman, dui nomboror mazé jan, tin nomboror mazé izzot, sair nomboror mazé mal. Ei sairgánor bútottún sobse kimoti dami neemot óilde imanor doulot. E iman basaibólla, iman rakíbolla, iman hefazot goríbolla sahabaye keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ar tobe tabiin ól, aimmaye mujtahidin ól, janore, izzotore, malore fana goijje. Iman rakíbolla jan zali zoggói, izzot zali zoggói, mal zali zoggói, tiniyan Allar rastar mazé kurban diyóre, tiniyan fana goríyore imanor hefazot goijje. Zodi iman loi mukabela no, jan hefazot goríbolla buli izzot adde mal fana goijje. Zodi jan loiyóre mukabela no, izzot loi mukabela ó, izzot basaibólla buliyóre mal fana gore. Tóile izzot óite, mal óite, jan óite, tiniyanore iman hefazot goríbolla, iman basaibólla, boro boro neemot tiniyanore da fana gore, kurban gorí fele. Ei sahabaye keram ridwanullahi taala alaihim ajmain óle, házar házar sahabaye keram óle nizor jan di félaiye, mal di félaiye, izzot di félaiye, Islam adde iman basaibólla, aññí adde one duniyar mazé musolman adde imandar bonibólla, aññí adde one kolima adde Islamor girós bonibólla. E sahabaye keram ólor dourot E boro boro sairgán neemot hoilam de héçe bútottún jan asé, izzot asé, mal asé. Jan kurban dibálla, jan fana goríbálla Allar poigamborottú sáhabaye keram ólore 2 gónta, 2.5 gónta, 1.5 gónta waz gorá no foré. Sirif 1 minit ekkán waz loiyóre sáhabaye keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ól jan di félaiye. Hóde héen ó asé néki? Onora fúno. Nobi Akram sallallahu alaihi wasallam Mokkattún Modina hijrot gorí 3 nombor bosórot mazé, 3 hijrit mazé, Gozwaye Uhud óiye, 2 hijrit mazé Gozwaye Bodor óiye, ducmon ól nizor hát átiyar loiyóre, lou lockor loiyóre, zettót mazé musolman ól loi, sáhabaye keram ól loi, Rosul loi mukabela goríbálla aiccé. Jihador maçot, larar maçot, óttun fen nai, tolottun toros nai. Ducmon muámukká asé dé hén thaimot mazé, Bodoror maçor mazé Allar poigambore sáhabaye keram ólore ekkán 1 minit waz gorér. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قوموا إلى جنة عرضها السماوات والأرض. Eddur waz goijjé diya. Hoçé? Bodoror larar maçot sáhabaye keram ólor amne samne ducmon, hát átiyar loi, tolowar loi, sáhabaye keram ólore Islam dormore duniyattún házai felaibálla mukabelar mazé aiccé dé somot, jan loiyóre mukabela goríbo dé somot, Allar poigambore sáhabaye keram ólore ekkán 1 minit waz gorédde, قوموا إلى جنة عرضها السماوات والأرض. Eddur waz. Yián Arobit aññí hoódi. Onora no buzó, tará Arobi de tolla. Ki hoiyé dé buzí felaiyé. Tóile 1 minit waz yiánor mazé Allar poigambore formadde, ó mor sáhabaye keram ól, toiyar ó, age boçó, en ekkán jonnotor torof, ze jonnotor sóuran, ze jonnotor fataijja, háñt tokka asman, háñt tokka zomin, ekkánor uore ekkán nodi, sar boitta tar rakíle zettór óibo, jonnotor ek bagan, jonnotor ekkán kuthá zettór óibo, ettór boro jonnotor torof tuáñra age boçó. 1 minit wazor mazé eddur hoiyé diya. Arekbar fúno, ducmon ólor mukabelat Allar poigambore formadde, قوموا إلى جنة, en ekkán jonnotor toiyari goró, en ekkán jonnotor torof age boçó. عرضها السماوات والأرض, ze jonnotor ekkán bagan, ze jonnotor ek kuthá, ze jonnotor ekkán tobka, háñt tokka asman, háñt tokka zominore ekkánor uore ekkán nodi, sar boitta tar rakíle zettór óibo, jonnotor ek bagan, jonnotor ek kuthá, ettór óibo dé en ekkán jonnotor torof age boçó. Asman hoón? Háñttan, añára dekídde ekkán. Allah formadde, الذي خلق سبع سماوات طباقا. Allah uwá zat, zibáye háñt tokka asman banaiyé, طبقة فوق طبقة, ekkánor uore ekkán tak tak hoón banaiyé, háñttan. ومن الأرض مثلهن, héndilla zominó háñttan. Honó mohluk aijjó asmanor honó hañsa sui no fare, duniyar Insán adde jinnator oinno ze hono mohluk ólor abadi zominor hañsat foóñsi no fare, asmanor hañsat maze foóñsi no fare. Allar zate pake hát tokka asman adde hát tokka zomin banaiye. Allar poigambore formadde hát tokka asman adde zominore ekkánor fore ekkán nodi zar boittát tara rakile zettór óibo, ettór boro ekkán jonnotor torof age boro. 14 wán talore ekkánor fore ekkán dile hoóanor zaga maribo? Ekkánor zaga maribo no, ekkán uñsol óibo deri. Zodi 14 wán talore ekkánor fore ekkán nodi zar boittát tara rakile zaga boro no óibo, dhoóñr maribo. Yá yó hát tokka asman, hát tokka zominore ekkánor fore ekkán nodiyore zar boittát tara rakile zettór óibo, jonnotor ek bagan eto boro óibo. Hode hén ken boro? Buhári Córifor rewayot. Allar poigambore formar, "إن في الجنة شجرة يسير الراكب في ظلها." Jonnotor ek sowari, jonnotor sowari uggwá, jonnotor uggwá zodi jonnoti juwan jonnotir sowarir maze suwar ói, jonnotor maze zedún daze gas ól asé, gas ólor bútottu uggwá gasor zodi sayare zodi towaf gorí, sayare zodi sairi goródde óito gile, 100 bosór foijjonto agagura sairi goríyore Allar poigambore formadde, "لا يقطعها." Furai no faribo. Allah Kuranot formadde, "وظل ممدود." Allah taala e duniyair maze kolma foijjé de, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Imanor halot maze Subhanallah foijjé de yiánor zagar maze, Subhanallah foijjé de yiánor bodolar maze jonnotot uggwá gas toiyar goijjé. Subhanallah foijjé de yiánor bodolat jonnotot uggwá gas toiyar goijjé. Alhamdulillah hoiyóre tosbih goijjé de yiánor bodolat maze uggwá gas toiyar goijjé. Allahu Akbar hoiyé de yiánor bodolat maze uggwá gas toiyar goijjé. Allar zate pake imandar ólolla buli jonnotor bagan raikké de. Jonnotor ek baganot maze zodi jonnotor juwan uggwá, jonnotor sowarir maze suwar óiyore zodi sairi goródde óito gile, jonnotor uggwá gasor sayar maze 100 bosór zodi óre soledde óito gile yó, jonnotor uggwá gasor saya hótom gorí no faribo. Hé, noile gas hono zagat uggwá asé de óito gile bagan hono naki 100, 200, 500, 1000 táke de yiánore bagan hoó de. Bec táile no bagan hoó de. Tóile ek baganor ek gasor saya zodi 100 bosór foijjonto zodi uggwá juwane jonnotor sowarit maze suwar ói sair gorí furai no faredde óile, hoto boro jonnot óibo fán lager. Tóile Allar poigambore formadde, "قوموا إلى جنة عرضها السماوات والأرض." Ó mor sáhabaye keram ól, Allah diyé de janat de mal loiyóre, Allah diyé de janat de mal izzot loiyóre, Allar kolima duniyar maze calu goríballa, Allar din duniyar maze caye zaye goríballa, duniyar kuna bo kuna Islam dormo foilaiballa buliyóre, e ducmon ólor mukabelat zo, ducmon ólor mukabelat zo. Hén zottót boyan goijjé, minit ekkán waz. E mujahed ólor bútottún, sáhabaye keram ólor bútottún ek sáhabi, zibar nam Hozorot Umair rodiyallahu taala anhu. فقال عمير بن الحمام الأنصاري رضي الله تعالى عنه: بخ بخ. Hozorot Umair rodiyallahu taala anhu formadde, "Sabas, sabas." Hozorot Umair rodiyallahu taala anhu Allar poigamboror ek minit waz funiyóre, Jonnotor ekkán bagan, jonnotor ek daze kuta, hát tokka asman, hát tokka zominor ekkánor uore ekkán nodi zar boitta tare rakile zeto boro óibo, eto boro óibo de jonnotor hotá fúnonor fore Hozorote Umair rodiyallahu taala anhu formadde, "Bokhin, bokhin, sabas, sabas," en hoiye. Allar poigambore formar, "Ó Umair, ma yahmiluka ala qawlika bokhin, bokhin." Ó Umair, añí jonnotor ekkán bagan, jonnotor ek kuta, hát tokka asman, hát tokka zominore ekkánor uore ekkán nodi zar boitta tare rakile zettor óibo hoiyi, e hotá yián tui fúniyore sabas, sabas kiyólla hoiyós? Añí hoiyí de hotáre tottú biccác no ola niki? Hozorote Umar rodiyallahu taala anhu formadde, faqala la, ya Rasulallah, ónor hotáre biccác no ola de no, ónor hotáre kená biccác no goríyum, ónor dóilla uggwá zaate 60 bosór, 60 bosór, 63 bosór hayat haçadde, ónor hayatore añára ónore zetodin lot faiyí etodin, óne fura hayator maze ekkán misá hotá no hoó de en uggwá zat, ónor hotáre kená añára biccác no goríyum? Añí kiyólla hoiyí de hoi faro né? Illa rajaan an akuna min ahliha. Ó Allar Rosul, Allah diyé de añáre janat de mal, Allah diya janat de mal izzotore zodi añí Allar dinolla zodi ore añí kurban di fari de óile, añár dóilla bala kuailla, añár dóilla bor kuailla hon no óit fare, en hoiyóre añí e jonnotor acá goríyore hoiyí de. Jan hone diyé? Allah. Izzot hone diyé? Allah. Mal hone diyé? Allah. In amanat cand ruza niz damast, dar hakikat malike har shay hudast. In beggún hone diyé de? Allah. Hozorote Umar rodiyallahu taala anhu formadde, ya Rosulullah, biccác gorí hoiyóm de no, hé jonnotor baki goni farim né, acá goríyore hoiyóm de. Hén zottor maze hoiyé, Allar poigambore dua gorér, fa innaka min ahliha. Ó Umar, tui zodi ore hé jonnotor acá goríyore sabas diyós de óite gile, Allar zate pake tore hé jonnotor baki banaibo. En hoiyé mottor Hozorot Umarottú thoilar maze hodún házur accíl. Fa akhraja tamaratin min qarabihi. Hozorote Umar rodiyallahu taala anhu nizor thoilattún hodún át gola diyore muçot maze házur loiyé. Faja'ala ya'kulu minhunna. Hínti uggwá uggwá há cúru goijjé. Háite háite uggwá duwá tinnwá háiye. Yar fore Allar poigamboror sahabi hoódde, qala, la in ana huyyitu hatta akala tamarati. Allar poigambore ze jonnotor baki bonibálla hoiyé, ze jonnotor torof añárare age boçibálla hoiyé, añí zodi házur in zodi muth borabor háidde óito gile, muçot maze loi de in zodi uggwá uggwá háidde óito gile, añáttun de ze cómo beci laibo, lamba cómo laibo, en hoiyóre ki gorí felaiyé? Zedún házur accíl, beggúnore mela di ki goijjé? Farama bima kana ma'ahu minat tamar. Allar poigamboror sahabi átot maze házur loilla, házurun ar no háiyore mela di felonor fore Allar poigamboror sahabi uaicca bagor moton, hoilla ciyaror moton, ó ducmon ól muntu asé de, ducmon ól loi mukabela goríballa boliyore de asé toiyar óiyore, ducmon ólor mukabelat maze goille goi. Goli Allar poigamboror sahabir hékayotore, wakiyare boyan goredde, hatta qatalahum. Summa qatalahum. Allar poigambore házurgun átottú mela di, e ducmon ól loiyore mukabela gorer, Mukabela goitté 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 Hozorote Umar rodiyallahu taala anhur nosibor mazé, kualor mazé, Allar bondar kualor mazé, Allar bondar tokdiror mazé cáhadotor dá leká accíl. Allar bondar ducmonor torfottún mari loiyóre, hatta kutila, Allar bonda cóhid ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tóile Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu e nizor adoijja zan di félailo de. 2 gónta, 1.5 gónta waz gorá foijjé né? Hoddún waz goijjé de? Allar poigambore adá minit ekkán waz goijjé de, "Kumu ila jannatin arduhas samawatu wal ard." Eddur waz fúniyóre sobse nizor adoijja kimoti, sobse nizor adoijja dami zan, sobse nizor adoijja zan dami foranore Allar rastar mazé kurban di félaiye de no na. Tóile yá añára 2 gónta, 2.5 gónta, 1.5 gónta waz goronor foreyó añára Kuran ar hadisottú ze hotá fúni, ín nizor hayator bútore aníballa amolot kiyá aní nofarir? Tóile sahabaye keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ókkole Kuran ar hadisor hotá zendilla fúnito, héndilla amolor moidanot lamiyóre jonnotor baki bonito. Hóde héndilla ar asé né? Gozwaye Bonul Mustalakot, Gozwaye Hóndakot, Abu Sufiyan ducmon ólor torfottú lidar boni, komandar boni, sahabaye keram ridwanullahi taala alaihim ajmain loi Rosule Pak sallallahu alaihi wasallam loi mukabelat aiccé de somot Allar poigambore ducmon ólore samne loiyóre ódode ekkán adá minitte waz gorér. Ódode óttun sáni nái, óttun fen nái, tolottún bicáni nái, zaibar fore nasta nái, fóñçe mazé fan nái. Ducmonor mukabela, zan loi kéla do soledde somot, Allar poigambore Gozwaye Hóndakot sahabaye keram ólore ekkán adá minitte waz gorér. Allar poigambore formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الجنة تحت ظلال السيوف. Eddur waz goijjé de. Yián onora no buzó, Arobi de. Allar poigamboror zubanottú fúnonor fúañti fúañti sahabaye keram ókkole buzí faijjé. Tóile Allar poigambore 1 minit ekkán waz goijjé de ki? إن الجنة تحت ظلال السيوف. Yiánor mazé ki hoiló de? Allar poigambore formadde, ó mor sahabaye keram ól, ze ekkán aramor zaga, cántir zaga, Allar neemotor zaga, Allar didar ilahi ar lekar zaga asé, yián óilde ducmon ólor hátiyaror sáyar tole. Jonnot hoçé? Hátiyaror sáyar tole. En hoiyé mottor, فقام رجل رث الهيئة. Uggúa seder beder mikká manúic uggúa uçíyoré tiyai giyé goi. Hoó suwar furan, matá tata aas uijja, natte sul haça no, héd matát diya no, but finda no, hoó suwar nuwa no, matát mazé tel diya no. Sahabaye keram ókkole añárar dóilla fárot gorí duniyar ayaci húci goríyoré no sole. E ducmonor mukabelat, Gozwaye Hóndokor mukabelat ducmon ólor amne samne Allar poigambore 1 minit ekkán waz gorédde, إن الجنة تحت ظلال السيوف. E jonnot hátiyaror sáyar tole. En hoónor fúañti fúañti Allar ek bahádur bonda uçíyoré hoódde, فقام رجل رث الهيئة. Seder beder mikká uggúa hoó, Fáça suçá hoor, furan hoor findá, matá añs uijja, uçíyore hoódde, zibáye boyan gorér Hozorot Abu Musa Acari rodiyallahu taala anhu. يا أبا موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه، أأنت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Ó Allar poiyamboror sáhabi, onor cúddor nizor háne jonnot hátiyaror sáyar tole hoódde hotá yián onor cúddor háne fúinno de né? Taakid gorédde. Hozorote Abu Musa Acari rodiyallahu taala anhu formadde, ó Allar nobir sáhabi, añár nizor cúddor háne, sáyan háne Allar nobir zubanottú fúinni de, إن الجنة تحت ظلال السيوف. Jonnot hátiyaror sáyar tole. Tóile Hozorote Abu Musa Acari rodiyallahu taala anhuttún e hotá yián, waaz yián fúnonor fore e gorib sáhabi íba فرجع إلى أصحابه, nizor hodún dustó ahbab ól, mujahidin sáñti ól asé de hítarar torof aiyóre hoódde, فقال أقرأه عليكم السلام. Ó mor dustó ahbab ókkol, aññí loi tuáñra loi age dase ek zagat accílam, aññí loi tuáñra loi ek kuwate accílam, aññí Allar nobir pak zubanor pak hadis, Allar nobir dase ek sáhabittún fúnilam, jonnot bóle hátiyaror sáyar tole, aññí jonnotot zon bade eçe ar deri goittám no. En hoiyóre aññí jonnotor dorwazar mazé kodom rakiyum boi, añáttún uggúa tuáñra albedayi salam goró, kobul goró. أقرأه عليكم السلام. Aññí tuáñrare uggúa albedayi salam dir, tuáñra añáre Allat faitá no, aññí jonnotor torof za cúru goríyum. الوداع کہتا ہوں تم کو چشم پر نم ہے مگر، دل نہ چاہتا ہے جدائی، پارہ ہوتا ہے جگر۔ Sáhabaye keram ól ar ziín asé, nizor dustó ahbab ólore albedayi salam di, Allar nobir bahádur sáhabi, ثم مشى بسيفه إلى العدو, nizor tolowar gán dase hañdot mazé loiyóre, hoóilla ciyaror dóilla tez goríyore, ducmon ólor torof za cúru goijjé. Zaite zaite ducmon ólor dase sofot mazé goríyore, فضرب به, ducmon ólore tolowar loi marer, ducmon ólore tolowar loi marer, ducmon ól loi ketal ar jihad gorar roiye, goitte goitte Allar bondar kuwalot mazé, tokdirot mazé cahádotor leká accíl. Allar poigambore formar, حتى قتل. Hozorote ó Rosulor sáhabi, zibá seder beder hoor loiyóre, matá añs uijja gorib maincór dóilla, uggúa musaferor dóilla manúic, Allar poigamboror sáhabi ducmonor mukabelat zai, adá minit ekkán waz fúniyóre, jonnotor dorwazar mazé kodom rakí cóhid ói giyói. إنا لله وإنا إليه راجعون. Tóile sobse kimoti imanor baade tin nombor dami cis, Allar rastat dibálla, fana goríbálla toiyar óiye de, 2 gónta, 2.5 gónta waz gora no fore. Itarare to adá gónta no, adá minit waz gora foijje. Héndilla nizor sobse dóijja zan, sáhabaye keram ólore waz gora no fore, waz gora no fore de dibálla toiyar óiye de, onora fúno. 3 Hijrit Gozwaye Uhudor elan óiye, Abu Sufiyan komandor boni, ya Háled bin Wolid o iman no ane, Hozorote Amr bin As o iman no ane, tará zar zar boitta tete komandor boni, beggúnor soddar Abu Sufiyan boniyóre dase Rosul loi ar sáhabaye keram ól loi Uhudor maçor mazé mukabela goitto aiccé de somot. Sáhabaye keram óle Rosulore jihador elan di félaiye. Ó mor sáhabaye keram ól, ducmonor mukabelalla, jihadolla toiyar ó. Sáhabaye keram ól zar boitta tein nal ói zargói. Zar boitta tein nal óiyore kuittaiyoré Uhudor maçor mazé jihadot lami zar. Allar nobir ek sáhabi, onora fúinno de asé, Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhu. Nuwa nuwa biya goijjé de. Dui ek din agottú cádi óiye de, nuwa biya goijjé de. Ela Allar poiyambaror sáhabaye keram ól zettór mazé Uhudor maçot jihadot zargói de yián hóbor fúinne ducmon ólor mukabelat. Allar poiyambaror sáhabi Hozorot Hanzala rodiyallahu taala anhu fuañittar somot aimno goijjó ratiya miya bibi kúci goríyoré endilla mubacorot ar jema gorónor fore fuañittar somot mazé sáhabaye keram ólor toiyar óiyoré zargói de yián fúniyoré Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhu jihador cóuk adde jozba loiyoré ducmon ólor mukabelat mazé giyói de gusól goríbolla hiyal nái. Jonabotor hálotot, e nafaikka hálotor mazé Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhu Uhudor lorait mazé córik óiye. Allar bonda ducmon ól loi mukabela goitté goitté Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhu ducmon ólor tolowaror tole, ducmon ólor mari loiyoré Allar bondar kualot mazé, Allar bondar nosibot mazé cahadotor hukum accíl. Allar bonda Uhudor maçot mazé foran di félaiye. Ibáre honó waz gora foijjé na. Jihadot ducmonor mukabelat zargói de, Allar poiyambare elan goijjé de fúni, gusól goríbolla somot no ólo. Allar poiyambar, poiyambaror sáhabi eto boro gairotmon ar eto boro bahadur, eto boro cóuk wala, jozba wala, gusól goríbolla somot no loiyoré ducmon ólor mukabelat zaiyoré nizor adoijja jan di félaiye. Ela Uhudor maçot ducmon ólor mukabelat 70 zon sáhabaye keram ól cóhid ónor fore, lorai fota ónor fore, ducmon ól lorai fota gorí baade lorai hótom ónor fore, hoçiyóre zettór mazé Mokka aizargói, Allar poiyambar Rosulor sáhabaye keram ólore loiyoré honnó honnó cóhid óiye, honnó hon zagat asé, yiánoré sek goríyoré saádde woktór mazé lac ókkolóre, cóhid ólore ek zagat joma gorédde thaimot, zar zar cóhid ólore tete de asé nizor nizor górot anedde somot, Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhur lacoré dekédde, asman adde zominor mazé jonnotor candir tostorir mazé, jonnotor candir háittar mazé Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhure jonnotor naharor faní loiyóre gusól dedde dekér. Sáhabaye keram ólore cóhid óiye de ínore maçottún zar zar boitta tete liyaiyer. Allar poigambore Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhur bibir górot mazé hotá fusár loibolla di feçáiye. Hozorot Hanzalar bibittún fusár logói. Hozorot Hanzala nafakor halotot accíl niki fusár lo. Fusár loiyéra, ói, añára dunizon ratiya kúci aci goijjí de somot, zettót mazé tuñí Rosulor sáhabi, sáhabaye keram ól beggún toiyar óiyoré jihador maçot zargói de fúinne, hé tuñár mazé gusól goríbolla somot no loi, cóuk adde jozba loiyoré nizor tolowar gán loiyoré de asé uaccá bak zaban neeli giyói de. En hoiyéra Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sáhabaye keram ólor mojmuar mazé hoódde, añár sáhabi nafakor halotot accíl de tolla, añár sáhabire zominor fore gusól no diyoré, asmanor tole fezar mazé jonnotor faní loiyoré forictá óle gusól dedde. Hozorot Abu Said Hozorote Abu Saad Saidi rodiyallahu taala anhu formadde, Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhure zominor mazé lamai donor fore Allar poigambore saádde somot mazé Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhur matattún faní ókkol thopki thopki forer. Tottaza gusolor faní forer. Tóile muhtarom ar buzurg dustó, Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhure waz gora no fore, sirif ducmon ólor mukabela ódde jihador, jihad kaim ódde, jihad toiyari ódde yián funiyóre Allar poigamboror sahabi janabotor gusól goríbolla somoi no loiyóre ducmon ólor mukabelat mazé zaiyóre nizor sobse adojja kimoti zan di felaiyé de no na? Yar fore Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhure zettót mazé dofon der, dofon dito loi zaibar cót jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam cóhid ólor fise fise asé. Allar poigamboror bóle for muri tuli tuliyóre buijjá ólor uore báddi báddi háñçer. Sáhabaye keram óle fus gorédde, "Ya Rosulallah, aziya one Uhudor lac ólor jonaza foittó aiyódde somot mazé muúntun Hozorot Hanzalar lac ó asé. One for muri bazaiyóre, thengor fata bazaiyóre kiyá no háñçor?" Etúnor mazé Allar poigambore juab dedde, "Mor sáhabaye keram ólor jomat, mor sáhabaye keram ólor jonazat, mor sáhabaye keram ólor jonazat, húsusot Hozorot Hanzalar jonazat, Allar fokkottún edún fórictá di feçáiye, fórictá ólor zafazafir zoriya, fórictá ólor zamilar zoriya, gísagísi ónor zoriya, añí Rosule thengor fata felai no faridde." Tóile e hotá yián hoitó saidde, sáhabaye keram ólore zan dibolla lamba waz gora no fore, adá minitte waz loiyóre sáhabaye keram óle zan dibolla toiyar óiye. Ki sáhabaye keram ól giyé de bana, náki Rosul ó giyé? Allar poigambor 7 bosóror mazé nize húde komandor boniyóre, sepa salar boniyóre, sáhabaye keram ólore sáñt loiyóre, 27 sól ducmon ólor mukabelar mazé jihad goijjé, gozuwa goijjé. Héçe bútottu hoilam de, 3 hijiri, 2 lombor gozuwa. Hozorote Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam sáhabaye keram ólore fúañti loiyóre Uhudor maçot mazé zettót laimmé goi, Uhudor faárore fiddá hottú diyóre, Modina Córifore muúmikká diyóre, ducmon ól loi mukabelar mazé sófbondi gorédde somot, Allar poigambore uggúa sáhabi Hozorote Abdullah bin Jubairore 50 sáhabaye keram ól obar tirmel óiya, bahádur bahádur 50 sáhabaye keram ólor lidar banai, komandor banai, Uhudor faáror banda uttú uggúa faár asé, zibar nam Jobole Rumat. Ziyánottún ducmon ól moidanor mazé góli aibar acá beci asé, hótora asé. Yíanottún Hozorote Abdullah ibne Jubairore 50 sáhabir lidar banaiyóre yían mazé fára diyé. Allar poigambore formadde, "Ó Abdullah ibne Jubair, tuñí e 50 sáhabaye keram ól loi yían mazé tákiba, yíanottún ducmon ól fisóttu maçot mazé gólibar hótora asé. Añára zitileyó tuáñra aññí zetún no hoi etún lami no aibá. Añára hoçileyó beggún mara háileyó tuáñra ódottún no loribá." En hoi Hozorote Abdullah ibne Jubair rodiyallahu taala anhure e faáror gáñthi yíanor mazé 50 zon sáhabaye keram ólore loiyóre amir banai, yían mazé fára diyóre raikké. Allar poigambor maçot mazé tiyai sáhabaye keram ól loiyóre ducmon loi mukabela gorér. Goitté goitté, goitté goitté sáhabaye keram ól accíl de 700. Hocó? Ducmon ól accíl de 3000. Kintu zar mazé Modinattún Rosulor fuañti 1000 gil. Bodoror maçot zaibar age, age age 300 daze manúic. Bozaher musolman, bútore munafek ar kafer. Rosulor fuañti zaiyóre Bodoror lorar maçot mazé foóñsibar age age tará 300 manúic, Abdullah ibne Ubaiya ibne Salul, 300 manúic ólore loiyóre wafes firi aigiyé goi, ar 700 manúic accíl. E 700 loi 3000 loi mukabela gorá. Goitté goitté Allar poigamboror fore, sáhabaye keram ólor fore Allar taid ar modot aiyóre, Allar nobir sáhabaye keram óle 3000 ducmon ólore hoçaiyóre fissá dafai di felaiyé, sáhabaye keram ól ziti giyé goi, sáhabaye keram ólore dase, sáhabaye keram óle gonimotor mal feçar. Kafer mucrik ólor maiyafuain, morotfuain, beggún fissá dá cúru goijjé. Faárot uçér goi, bana maiyafuain foijjonto 1500 gil tará, morotfuain baade. Ela e Uhudor maçot mazé sáhabaye keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ziti giyé de yián dekíyore, ducmon ól beggún dai zar goi de dekíyore, sáhabaye keram óle gonimotor mal feçar de yián dekíyore, ó ze zagat mazé sáhabaye keram ólor bútottún Abdullah ibne Jubairore komandar banai 50 zon loiyóre zagat mazé fára diyécil. E itará ki hoór? Tarár bútore ektelaf óiye. Hodúne hoódde, ó añárar komandar sáb Abdullah ibne Jubair, ehón to ducmon ól dai zar goi, sáhabaye keram óle gonimotor mal feçar, añára yó zaiyóre mal feçai giyói na, añára yó zaiyóre eçe jihadot corik ói giyói na. Héen zottót hoór, ó Abdullah ibne Jubaire hoódde no, Allar poigambore hedayot goijjé de, sáhabaye keram ól Rosul ziti gilé goi añárare no loribálla hoiyé, beggún cóhid ói gilé goi añárare no loribálla hoiyé, zetún foijjonto Allar poigambore añárare hono hotá no hoó, etún foijjonto e zaga yiánottún añárare no loribálla hoiyé. Sáhabaye keram ólor bútottu hodúne hoódde, hoódde añáráttu yót táibar zorurot. Sáhabaye keram ól Rosul hoçíle na, ducmon aibar hóuf táile na, larái zetún fota no óiyo, fura no zagói etún na táa foredde. Yá to ducmon hoçí giyói, dai zar goi, añáráttu ar táibar dó zorurot nái. Eén hoiyóre hodún sáhabaye keram ól e amiror, komandoror hotá no mani, tará Abdullah ibne Jubair só 10 zon, no zon sáhabi loi Hozorote Abdullah ibne Jubair baade ar 40 zon beggún eçe maçot mazé lami giyé goi, uitará de asé 10 zon ódot tái giyé goi. Tóile Hozorote Abdullah ibne Jubairor hotá no maniyóre, tarár ijtihadot mazé, buzát mazé golti óiyore, tará tarár dormiyanot mazé hotá hotát mazé ektelaf ónor zoriya, fath ónor zoriya, no bononor zoriya, sáhabaye keram ól zettót mazé Uhudor maçot lami aiccé, ducmon ól dát mazé beggún gil goi, Abu Sufiyan foijjonto gil goi. Abu Sufiyan yá juan hal accíl, bicí salak sotur accíl, héndilla Abu Jahillar fua Ikrama yó accíl, yá de asé Amr bin As musolman no óiyo, tará fisóttu dai giyói de somot mazé, e sáhabaye keram ól ze tarare ziyót mazé fára dil, yót mazé hom sóingo dekíyore zaga yiánore háli di giyóre, fisóttun Rosulor sáhabaye keram ól iínor uore Abu Sufiyan naiyé dhaire dhak mari, ó ze zagattún Abdullah ibne Jubair fára roiyé, hé zagattún goler gai. Goler gaira Hozorote Abdullah ibne Jubair rodiyallahu taala anhu nizor sáhabaye keram ól ar ze tará no zon asé itará só, uitará cót cót manúic loiyóre, házar házar manúic loiyóre mukabela gorér. Tir loi gorér. Goitté goitté tir furai giyé goi, Yar baade tolowar loi gorér, tolowar furai giyói, tolowar loi goitté goitté tolowar furaiyar baade neza loi gorér, sel loi gorér, sel furaiyé goi, tolowar furaiyé goi. Lasottún Hozorot Abdullah ibne Jubair rodiyallahu taala anhu só aró no zon sahabaye keram ól accíl, beggún cóhid óiye goi. Hé dhakottún Abu Sufiyan adde Ikrama, Amr bin As, Uhudor maçot laimmé goi. Héttor mazé sob bañaiyó de somot, sahabaye keram ól redi nai de somot, gonimotor mal feçar de somot, ducmonor jomaat fisottú goliyóre sahabaye keram ólore sairó dhakottú wain gorí felaiyé. Sahabaye keram ólore añdadum mara cúru goijjé. Marer de somot hon hoçé zar, har gat forer, hare marer, fatta sára óiye de thaimot. Uhudor maçor hotá hoóidde ziya. Sahabaye keram ól zargói, hé woktot sahabaye keram ól ei hísabe cítta mitta óiye goi, Allar poigamboror fuañti sirif de asé no zon manúic ba tin zon manúic asé. Allar poigambore hétunor mazé dhak maredde, "Ó mor sahabaye keram ól, sabet kodom táko, ducmon ól loi mukabelar mazé dhothi táko." Sahabaye keram ólore dhak maredde, sahabaye keram ól zamilat, hujumor mazé ar no fúner. Allar zate pake Kurane pakor mazé formadde, "إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم إلى أخراكم." Ó mor sahabaye keram ól, Uhudor maçor mazé tuáñra zettór mazé ducmon ólor mazé goliye goi, zar boitta te ikká ikká dór goi de thaimot, tuáñrare Rosulor fisottú dhak maredde somot, Rosulor dhak foijjonto no fúno de héndilla ekkán bocántir halotot fori gila goi. En halotor mazé maramarit foila ziti gil goi, ó fisottú goliyóre sahabaye keram ólore mazé golai felai, sahabaye keram ólor dóilla héndilla boro boro hasti ólore Islamor foundation, héndilla ashabe suffar bútottu sahabaye keram ól accíl, acaraye mubaccarar bútottu sahabaye keram ól accíl, basi basi 70 zon sahabaye keram ól Uhudor maçor mazé cóhid óiye. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ela zettót sahabaye keram ólore gíri dóijje, hétunot Rosule Pak sallallahu alaihi wasallamore men babe maribálla ducmon óle hádof gá banaibálla, nicána banaibálla beggúne tuadde somot Allar poigamborore zettór mazé tirol marer, tirol marer Hozorot Abu Dojana rodiyallahu taala anhu muúntu zaiyóre nizor fiçat de sína loiyóre tir ókkol hoñser. Hozorote Tolha rodiyallahu taala anhu Allar poigamboror uzu zedún tir aiyér ín beggúnore hoñsibálla Rosulor muúntu dhál boniyóre Hozorote Tolha rodiyallahu taala anhu tir ókkol hoñser. Óite óite Allar poigamboror matár mazé aiyóre uggúa fattór faijjé goi. Allar poigambore zera finde, matár mazé mikfor uggúa thufi finde de, larar thufi finde de somot Allar poigamboror matát uggúa fattór faijjé goi. Fattór foijjé, foronor fuañti fuañti thufi báñgi, héçe luwar hóla golaiyé de, luwar hóla. Allar poigamboror matát mazé goliyóre ceérat duk faiyé. Allar poigamboror dase matát mazé luwar hóla goillé Allar poigambor bihúc óiyore fori giyé goi. Foijjé de hoçé foijjé? Uhudor maçot. E ducmon óle age óite zaga bozaga gat ókkol kuri kuri rakkíl. Gat ókkol kuri kuri rakíyore ottú sata suta diyore zafai rakkíl. En somot mazé Allar poigambor matattún fattór háiyore, Allar poigambor bihúc óiyore gatot mazé foijjé. Aró ottún sahabaye keram óle ke bade digor dui tin zon foijjé. Tóile ela gatot foijjé de somot Hozorote Tolha rodiyallahu taala anhu zettót mazé Allar poigambor fattór háiyore zettót gatot fori giyé de deikké, Hozorote Tolha rodiyallahu taala anhu dúri ai Allar poigamborore berai dóriyore, añza mari dóriyore, nizor buhot baza loiyore, ranot mazé buha berai loiyore Allar poigamborore tuillé. matár mazé fattór háiye dé. Hoçé háiye dé? Uhudor maçot. Ela Allar foigambororé tulíbar fúañti fúañti Ibnu Kumiya hoóde, Ibnu Kumiya hoóde uggúa Allar nobir ducmon, Kuranor ducmon, Islamor ducmon, Islamor ducmon, sahabaye keram ólor ducmon, ayat de honor ducmon, Ibnu Kumiya hoóde uggúa boro ducmon. Híte uggúa tir maijjé. Tir maronor zoriya Allar foigamboror dondan mubarok cóhid óiye. Dat sá foijjé. Dat honnúa? Onorá eéñte eén fúinno de yá. 1000 jomaátor bái eénde hoó. Dondan mubarok cóhid óiye de toboligor no, modorosar mazé no, hefzohánar no, firhánar mazé no. Allar foigambore matát mazé de asé, fattór háiye de, fattór háiyore luwar hóla golaiyé de, modorosar mazé no, modorosar mazé cómo haçer de no, toboligor mazé cómo haçer de no. Allar foigambor ducmon ólor mukabelar mazé jihadot giyé de thaimot mazé, 3 hijirir mazé Uhudor maçot mazé háiye de. Ibne Kumiyaye tir maijjé de tir íba. Dondan mubarok hoóde honnúa? Gura fuaindóttu dat uçíbar cómot mazé hon dunúa uçá age? Muúmot dunúa no? Muúntu duwa, lamattú duwa. Híinoré añárar kitabi bácar mazé Sonaya Uliya buli hoó. Híinoré ki hoó? Sonaya Uliya. Kari óle zane. Héte date tato ke kulti se ore du, sonaya he sar, rubai he dudu, he aniya besar, baki re bis, ke kehte he kurra, unehi azara suni ko. Allar foigamboror dat mubarok cóhid óiye de, e aniya hoilé marir dator dhakor lamattú uzu uzu ze duwa dat uçé, híbar den dhakor íba. Honnúa? Añára buzíbo de arekka só. Aijja zanilo dat honnúa duk fail de. Den dhakor goiya. Eya, eçé uggúa muinna mikká nai ya. Ibár, e ibáta. Guñça dat hári no zagói. Guñça dat báñgi no zagói. Allar foigamboror dondan mubarokor silha ekkán uçíyore fori giyé goi. Yíanor de dondan mubarok cóhid óiye. Tóile Allar foigamboror dóilla ze zatoré no banaitó, asman ar de zomin no banaitó, matattún fattór háiye de hoçé Allar nobi jihador maçot, Allar nobi dondan mubarok cóhid goijjé de, nizor dat cóhid goijjé de, nizor jisimoré kún loiyóre de asé roñga felaiyé de jihador maçot. Tóile ze zat Allah baade beggúnottún aró fozilot wala dami, ar duniyar mazé honó mahluk Allar foigamborottún aró dami, fozilot wala ar asé né? Nái de no né? Tóile ze zate eén ekkán hamor mazé, eén uggúa dami zate zodi matát mazé fattór há de óile, dondan mubarokoré zodi cóhid goré de óile, ze hamolla cóhid goré, ham yián beci boro no óibo né? Ham beci boro óibo ki no óibo yá? Yián óilde jihad. Allar foigamborottú ek sahabi aái fusár lor, "أي الأعمال أفضل؟" Ya Rosulallah, amolor bútore sobse behétor amol honnán hoó sai? Eén hoiyóre Allar foigambore sahabaye keram íbare juab dedde, "الجهاد في سبيل الله." Allar rastar mazé jihad gora. Tóile Rosulor dóilla kimoti zat, Rosulor dóilla Afzolul Ambiya, Soyyedul Ambiya, Imamul Ambiya, ze hamolla buliyóre nizor dondan mubarok cóhid goijjé, ham yián beci dami ham no óibo né? Elar zettót Rosulottún dondan mubarokot zohóm hoónor zoriya lou bái zar, uñçót mazé yó duk faiyé. Yar ekká hotá yí, dondan mubarokot mazé ek falda uçí giyé goi. Héndilla uñçót mazé yó duk faiyé, matattún ó lou bái zar, zettót mazé lou bái bái zar, Allar foigambore lou bole de asé nizor jubba loi fusi fusi roiyé. Jubba loi lou fuser. Ek sahabi hoódde, "Ya Rasulallah, óne no fusí no felaiyó, añí fusí, añí sáf gorí felai." En hoónor fúañti fúañti Allar nobir ek sahabi, Allar nobir acek Malek ibne Sinan rodiyallahu taala anhu duñri duñri aiyóre ducmon ólore siri siri ai Allar poyamborottún lou bái zadde inore sui sui bóle hái feler. Zettót mazé lou sui sui hái feler, Allar poyambore hoódde, Malek ibne Sinanolla bóli jonnot wajib óiye. Ze zator jisimor bútore añí Muhammador lou golibo, ze zator feçor mazé añí Muhammador lou golibo, hé zat ibá honóttor mazé jahannamot zai no fare. Hé manúic ibár gaa jahannamolla háram, hé manúic ibálla jonnot wajib. Ela Rosúlottún hún bonnor Hózorote Fatema rodiyallahu taala anha jihador maçor ekka sattú accíl, iín larái fot ónor foriya.